Kōn an ej wōnṃaanḷọk wōt. Kajjitōk ajri raṇ turmiañ. Ren jab kōṃṃan kiroro. Ejjeḷọk juon ajri ej kōṃṃan kiroro. Ekwe in jota ñan aolep. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin, barāinwōt lewōj iọkwe ilo ro rej pād ilikin telephone ko aer. Ekwe eṃṃan, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im al ippān doon ṃokta jān ad itok bwe jen kōpeḷḷọk iien in kōn jar. Kaṃṃoolol Anij kōn an kile ri jañjañ rein ilo jibboñ, jọteen in. Ṃaanḷọk wōt im kōn kōj juon alen kabuñ ilo ad ḷak tūtū etan Irooj im karuwainene Jetōb Kwōjarjar. Kaṃṃoolol Anij. Jen al ippān doon ilo ad kōtḷọk men otemjej ilo iṃaan mejān Anij kōn juon bōro ekāāl. Juon bōro ettā. Bar juon ippān doon. Jetōb eṃṃakūt ilo mour eo aō. Jetōb eṃṃakūt ej kūr ñan eok. Jetōb eṃṃakūt, ña ipojak. Jetōb eṃṃakūt ilo tempeḷ eo aō. Jetōb eṃṃakūt ilo mour eo aō. Jetōb eṃṃakūt ilo tempeḷ eo aō. Jetōb eṃṃakūt, ña ipojak. Jetōb eṃṃakūt ilo tempeḷ eo aō. Jetōb eṃṃakūt ilo mour eo aō. Jetōb eṃṃakūt ej kūr ñan eok. Jetōb eṃṃakūt, ña ipojak. Koṃṃool Irooj, jenaaj jar ippān doon. Jeova Anij ḷapḷap, Jemem ilañ, bar juon alen ilo am bar kuk im ajal iṃaan mejaṃ ilo lelōñ in kein karuo. Koṃṃool kōn jet awa ko rej mootḷọk. Koṃṃool kōn aṃ kar pād ippem, kōjparok kōm im letok aenōṃṃan ilo am kar kakkije ilo ānbwin. Ilo jọteen in rainin ilo am itok kōmij kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar pād ilo iaḷ ko am im kōjparok kōm bwe kōmin maroñ in tōpar iien in, O Anij. Ilo jọteen in kōmij kile eok ṃoktata, kwōj Anij eo an Ebream im Aisak im Jekob, Anij eo an Israel. Eo kōmij itok im kōttāik kōm iṃaan mejān iien otemjej, kwaḷọk bwe kōm armej jab wānōk. Kōmij jar im kajjitōk in Jisōs bwe kwōn jouj im karreoḷọk kōm jān jab wānōk ko am. Jouj im jeorḷọk am bōd jān aolepen likjab ko am, jajeḷọkjeṇ ko am. Jouj im kajibwe būruōm im ḷōmṇak ko am im letok juon bōro ekāāl ñan kōm ilo jọteen in. Lewōj iien in ilo am kile eok, O Anij, kajjitōk in Jisōs bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃane, barāinwōt kōjeraaṃṃan mour kein am ilo jọteen in rainin, kōjeraaṃṃan būruōm. Ḷaptata ij kajjitōk ilo etan Jisōs bwe kwōn jouj im jilkintok aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en tōl kōm, kōjeraaṃṃan mour kein am, katakin kōm wāween itok iṃaan mejaṃ iien otemjej. O Anij, ilo iien in ḷap aō kaṃṃoolol eok kōn ke kwōj juon Anij eḷap im ejjeḷọk bar juon Anij ijellọkin. Anij eo ej tōllọkin bōk nōbar im utiej im aiboojoj im kaṃṃoolol jān ro doon. Ilo jọteen in rainin, lewōj music department, lewōj tikōn in im ḷadik in, kajjitōk in Jisōs bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan er im kōṃṃan bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en liboodbod mour kein aer. Jar kōn ro rej pād ilikin talboon ko aer im ro renaaj lale iien kabuñ in ilo online, Irooj, ilo mejatoto. Ij jar im kajjitōk bwe kwōn jouj im barāinwōt uñūr būrueir ilo am itok bwe kōmin nōbar eok im kautiej eok im ḷōktūptūp etaṃ ilo jọteen in rainin. Ejjeḷọk bar juon Anij ijellọkuṃ, Anij eo am emour, eo kōmij mour ñan e. Bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok Irooj. Ilo etan Jisōs kōmij jar im ba koṃṃool. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe jouj jen jutak ippān doon, itok bwe jen nōbar Irooj ilo juon men ro jilu chorus ilo jọteen in. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im nōbar e ilo 133 Sam ej ba, eḷap wōt an eṃṃan im men in kaṃōṇōṇō ñe ro doon Anij rej jokwe ippān doon. Āinwōt jemjein jemjatin, ej āinwōt oil in aolep eo eaorōk, eo etọọr jān bōran Aaron im kwōdeak ko an. Im etọọrḷọk ñan būruon nuknuk eo an, im ej āinwōt ṃōḷawi ko ioon toḷ Hermon, ko rej wōtlọk ioon toḷ ko ilo Zaion. Ej ba, ijo Irooj ear kalliṃur bwe enaaj kōjeraaṃṃan kōj ie kōn mour eo ejāmin jeṃḷọk. Eṃṃan, jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol Anij. Eo jet ej ṃōṇōṇō in nōbar Irooj ba amen. Ekwe eṃṃan, jenaaj nōbar e im kōtḷọk ñan music bwe en tōl kōj ilo al in nōbar kein. Kaṃṃoolol Anij. Koṃṃool Jisōs. Kōmeḷeḷeik wōt, o, ña ij ioḷaḷ, ewōr juon deḷọñ ej pād isuō laḷ. Eo me ej jāmin rej aikuj ilo kwe, im enaaj tọọrḷọk ñan mour indeeo. Eḷaññe aṃ ej lukkuun maroñ, im kwōj aikuj dān, kwōn kūr ñan e im ba, Irooj, letok dān. Amen. Im enaaj jebwāj ilo kwe, im kwōj lukkuun, im enaaj kōṃṃan bwe kwōn jino aṃ ro. Eḷaññe aṃ ej lukkuun maroñ. Eḷaññe aṃ ej lukkuun maroñ, kwōj aikuj dān, kūr ñan e. Kwōn kūr ñan e im ba, Irooj, letok dān. Amen. Im enaaj jebwāj ilo kwe, im kwōj lukkuun, im enaaj kōṃṃan bwe kwōn jino aṃ overflow. Eḷaññe aṃ ej lukkuun maroñ, im kwōj aikuj dān, kwōn kūr ñan e im ba, Irooj, letok dān. Jemaroñ. Im enaaj jebwāj ilo kwe, im kwōj lukkuun, im enaaj kōṃṃan bwe kwōn jino aṃ overflow. Eḷaññe aṃ ej maroñ. Kōmeḷeḷeik wōt, o, ña ij ioḷaḷ, ewōr juon deḷọñ ej pād isuō laḷ. Ej jāmin rej. Eo me ej jāmin rej aikuj ilo kwe, im enaaj kōṃṃan bwe kwōn jino aṃ overflow. Eṃṃan, bar juon kōpooje. Im ij bar kōmeḷeḷeik wōt, o, ña ij ioḷaḷ, ewōr juon deḷọñ ej pād isuō laḷ. Eo ej jāmin rej. Eo me ej jāmin rej enaaj aikuj ilo kwe, im enaaj tọọrḷọk ñan mour indeeo. Eḷaññe aṃ ej lukkuun maroñ, im kwōj aikuj dān, kwōn kūr ñan e im ba, Irooj, letok dān. Jej aikuji. Im enaaj jebwāj ilo kwe, im kwōj lukkuun, im enaaj kōṃṃan bwe kwōn jino aṃ overflow. Eḷaññe aṃ ej lukkuun maroñ, im kwōj aikuj dān, kwōn kūr ñan e im ba, Irooj, letok dān. Amen. Im enaaj jebwāj ilo kwe, im kwōj lukkuun, im enaaj kōṃṃan bwe kwōn jino aṃ overflow. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Kōmij nōbar im kautiej etaṃ Irooj, aiboojoj ñan etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs, koṃṃool. Jen bar al bar juon chorus im itoitak ippān doon im nakle doon. Kaṃṃoolol Irooj. Amen. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō in ba amen? Kaṃṃoolol Irooj. Jenaaj itoitak ippān doon im nakle, nakle, nakle. Ewōr juon iien kōjeraaṃṃan ej epaakḷọk. Emaroñ ālikin raelep, jibboñ ak jota. Bwe jen meḷeḷe enaaj kōṃṃan ijo ilañ. Jenaaj lo kiiñ eo enaaj itok. Ewōr juon iien kōjeraaṃṃan ej epaakḷọk. Emaroñ ālikin raelep, jibboñ ak jota. Bwe jen meḷeḷe enaaj kōṃṃan ijo ilañ. Jenaaj lo kiiñ eo enaaj itok. Ewōr juon iien kōjeraaṃṃan ej epaakḷọk. Emaroñ ālikin raelep, jibboñ ak jota. Bwe jen meḷeḷe enaaj kōṃṃan ijo ilañ. Jenaaj lo kiiñ eo enaaj itok. Jenaaj lo e. Emaroñ ālikin raelep in jibboñ ak jota. Ṃool Irooj. Enaaj itok kōn kajoor. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs, leḷọk nōbar im utiej im aiboojoj im kaṃṃoolol e. Ejjeḷọk bar juon āinwōt e. Ejjeḷọk āinwōt Jisōs in jej kabbokbok ñan e im leḷọk nōbar im utiej im aiboojoj im kaṃṃoolol eḷap ñan e. Kōnke ear ri-lọmọọr eo ear lọmọọren kōj im kemour kōj jān aolep kain men ko reppen ilo mour ko ad. Eñin ej kōṇaan eo an in bwe ejjeḷọk bar juon ijellọkin eo tōllọk im bōk nōbar im utiej im aiboojoj im kaṃṃoolol. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Armej rein aṃ rej kaṃṃoolol eok O Anij. Rej lewōj nōbar im utiej im aiboojoj. Kwōj lo būruōm elutōkḷọk kōn kōjeraaṃṃan iien otemjej kwōj letok ñan kōm. Koṃṃool kōn dān eo, dān in river eo ej jatōltōl āinwōt crystal eo tọọr ñan būruon ro otemjej rej aikuji. Kōmij āinwōt juon bwidej eo eṃōrā ej aikuj dān. Ilo am itok iṃaan mejaṃ kōmij kōttāik kōm O Anij. Kōtḷọk men otemjej ko me rej itok in kapañ mour kein am. Men ko reppen, men ko rejjab ankilaṃ. Kōmij kōtḷọki naan ko aṃ ej jiroñ kōm bwe kwe eo kwōj likliki kōm. Kwōj ri-bōtōr im kōmij kile. Irooj ij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan. Bar juon alen ij jar kajjitōk in Jisōs bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan rein ilo jọteen in rainin. Rein rej kuk im ajal iṃaan mejaṃ. Kwōj lo būruōm. Kwōj lo ijo eṃwilaḷ. Kwōj lo ijo ettino ilo kōm O Anij. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan kōm maroñ in pād iuṃwin kōjeraaṃṃan eo aṃ im libōkbōk kake. Koṃṃool Jisōs. Amen. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Jouj im jijet. Kaṃṃoolol Anij bar juon alen ilo jọteen in. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō bwe ebar itok iṃaan mejān Anij, ej ba amen. Jenaaj itok ñan aikuj ko ad ilo jọteen in rainin. Im meñe jeban kwaḷọk ilo juon ainikien, ak kaṃṃoolol Anij bwe ewōr juon men ekar kōṃṃane ilo part ko ad, part in ānbwinnid ej peid. Bwe jen kotake im lelōñḷọk kaalikkare ñan e im ba Irooj, ewōr aō aikuj. Jouj im lelōñḷọk peiṃ ñan Irooj eḷaññe ewōr aṃ aikuj ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol Anij. Nōbar Jisōs. Ikōṇaan bwe jen keememej ro jeid im jatid, ro nukud, ro jar im ṃōtta rej jañin leḷọk mour ko aer ñan Irooj. Im keememej ri Kristian ro otemjej peḷaakin laḷ in, āinwōt kiiō raan kein elōñ men in kabbweer. Kōrā ñan Baibōḷ ej ba ilo raan ko āliktata enaaj eṃṃakūt ri kōjdat eo im kōṃṃan bwe en ebbeer elōñ ri Kristian. Men eo jej aikuj kōṃṃane, jar kōn er, kotak er, im jar kōn barāinwōt kōj. Kōttōpar eo an eklejia in barāinwōt, im ro rej pād ilo nañinmej, ro rej pād ilo prison. Elōñ ri Ṃajeḷ nukud rej pād ilo jikin tariṇae, jen bar kotak er ilo jọteen in rainin. Barāinwōt jar kōn government eo ad ilo aelōñ ko ad ri utiej ro, im aolep rikaki ro rej kwaḷọk kōn gospel eo. Kaṃṃoolol Anij. Ewōr juon aikuj ilo būruod wōj. eo jemaroñ in jab kile im jeḷā, ak Anij wōt ejeḷā. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Nōbar etaṃ Jisōs. Ekajjitōk ippān kōrā in rikaki in wōnṃaantak im deḷọñ kōn aolepen aikuj in ilo jọteen in rainin. Eṃṃan, jen bar leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Koṃṃool Irooj Jisōs. Ṃool rikaki. Kajjitōk ippān tikōn in bwe en bōktok juon ainikien eo eṃṃan im emeḷak ñan ad itok im kōḷmānḷọkjeṇ kōn Anij in ad eo ekajoor im emaroñ men otemjej. Koṃṃool Jisōs. Jaar kajju jutak tu anbwijmaroñ in peid im kwaḷọk im kaalikkar ñan Anij in ad kōn men in aikuj eo ilo būruod. E wōt ejeḷā kake. Ej jiroñ kōj im katakin kōj ilo Matu 21:22. Eḷaññe ewōr aṃ tōmak, kwōnaaj bōke. Im jabdewōt men eo kwōj jar kake, kwōnaaj bōke. Jeḷā ke ewōr ad tōmak ke Anij in ad ekajoor im emaroñ men otemjej. Āinwōt an jiroñ kōj bwe ejjeḷọk men eṇ Anij in ad eban. Eo aolep men ko im koṃ armej ejjab maroñi, e wōt emaroñ. Anij in ad ej Anij eo an Ebream, Anij eo an Aisak, Anij eo an Jekob, Anij an ro remour. Devid ṇa ej ba ilo naan kein an bwe eḷaññe ij reilōñḷọk ñan toḷ ko, aō jipañ ej itok jān ia? Aō jipañ ej itok jān Anij eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Koṃṃool Irooj. Ejjeḷọk ijeṇ epinjak mejān Anij ilo būruod, ilo mour kein ad. Men otemjej ilo mour kein ad, jen tōmak im lōke Anij in ad ke Anij wōt emaroñ men otemjej ilo mour kein ad. Koṃṃool Jisōs. Aet, Anij in ad ejeḷā wōn kōj, ejeḷā wōn kwe, ejeḷā men in aikuj eo aṃ. Kōnke ear kōṃanṃan kōj im letok mour ñan kōj. Ejeḷā aolepān tarlepin mour kein ad. Devid ṇa ke ej kile im jeḷā Anij in ej ba, eṃṃanḷọk lōke Anij eo ej kōṃanṃan jān lōke anij ko an laḷ in. Eṃṃanḷọk lōke Anij jān irooj ro ilo laḷ in. Lōke, eḷapḷọk an lōke Irooj in ad eo emaroñ men otemjej. Koṃṃool Jisōs. Ejeḷā Jisōs jutak ko ad. Ejeḷā kōṃṃan ko ad. Ejeḷā naan ko ad. Im eban likjab. Ej ba eban likūt kōj bwe jen ilọk ata jiljilimjel. Koṃṃool Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Jisōs. Naan ej bōk kōn juon ainikien emeḷak, naaj wōnṃaanḷọk im jar. O Jeova, Anij ḷapḷap, Jemem eo ilañ, Jemem am Irooj Jisōs Kraist. Anij eo an Ebream, Anij eo an Aisak, Anij eo an Jekob. Anij eo ejjab oktak. Ej inne im rainin im ej Anij indeeo. Ilo ḷōmṇak ko aṃ O Anij Jemem ilañ kwōjjab ukōte. Kwaar ba ilo naan kein aṃ bwe kwōnaaj pād ippem im kwōnaaj pād ippem im kwōban likūt kōm bwe kōmin ilọk ata jiljilimjel. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aolep men in aikuj kein ilo būruōm, aolep ṃōjṇọ ko am, aolep ban, aolep nañinmej, jabdewōt wāween ko im mour kein am ej ḷōñjak kaki Anij, kwe eo kwōjeḷā jān ettoḷọk, kōmij aikuji eok. Meñe kōmij jet ro im kōmij ḷōmṇak bwe kōm jeraaṃṃan ilo jabdewōt men in kōṃanṃan ko aṃ, ak Anij, eḷapḷọk aṃ jeḷā ta eo eṃṃan bwe kwōn kajiṃwe mour kein am bwe kōmin maroñ in ḷoor kōṇaan eo aṃ. Kōmij jar lewōj būruōmi im ḷōmṇak ko am bwe kwe eo kwōn kōṃṃan ekkar ñan kōṇaan eo aṃ, Anij Jemem ilañ. Bōkḷọk aolep apañ otemjej ilo mour kein am. Bōkḷọk aolep utaṃwe ko ilo kōm. Bōkḷọk aolep nañinmej ko am, eḷaptata ilo nañinmej in Jetōb. Bwe Irooj en ḷapḷọk aṃ epaake eok im jeḷā kwe im jeḷā pepe eo aṃ ñan mour kein am. Bwe kwe eo kwōn pād ippem, jipañ kōm ilo aolep ṃōjṇọ otemjej. Elōñ iien ko kōm likjab ilo am kōḷmānḷọkjeṇ kōn kwe, Anij Jemem ilañ. Ḷapḷọk am atartar ilo kwe im lōke eok ilo men otemjej āinwōt kwōj jiroñ kōm ilo naan kein aṃ. Ḷapḷọk am lōke eok, O Anij Jemem ilañ. Kōmin jab pok būruōm im inepata bwe Anij kwe eo kōmin ḷapḷọk am lōke eok ilo men otemjej. Ij jar im kaṃṃoolol eok Irooj. Kōjeraaṃṃan rein raar kajutak tuanbwijmaroñ in peier ñan eok im kwaḷọk im kaalikkar kōn juon kōṇaan eo an būrueir. Jar bwe kwe kwōn iioon armej rein aṃ kōn kōṇaan ko an būrueir. Im barāinwōt rein rej pād ilikin devices kein aer, Anij Jemem ilañ, raar kobatok ilo service in ilo jọteen in rainin. Ro raar jab maroñ in kobatok kōn elōñ utaṃwe, ij jar im kọọle aolep utaṃwe ilo etan Nejiṃ Jisōs. Kwe eo kwōn kōṃakūtḷọk aolep utaṃwe ko am bwe kōmin maroñ in pād iṃaan mejaṃ iien otemjej ekkar ñan kōṇaan eo aṃ, Anij Jemem ilañ, bwe ro ewōr aer tōmak ren maroñ in itok ñan eok, O Anij Jemem ilañ, im nōbar eok im kautiej eok am Kiiñ in kiiñ im Irooj in irooj eo etōllọkuṃ bwe en bōk nōbar im utiej im aiboojoj. Jar kōn aolep men in aikuj kein ilo būruōm, ilo kōṇaan ko aṃ kwōn iioon armej rein aer aṃ kōn kōṇaan ko an mour in, mour ko aer, Anij Jemem ilañ, eḷaptata ilo mour in jetōb. Ij jar bwe kwōn kājimourur im likūt kōṃanṃan juon bōro erreo ilo kōm bwe kōmin maroñ in mour im ājimourur, O Anij Jemem ilañ, ñan am mour in jerbal ñan eok. Kōṃanṃan ijo eṃṃantata ñan eok, Anij Jemem ilañ, eo etōllọkuṃ men otemjej ilo mour kein am. Kwaar letok mour ñan kōm bwe kōmin mour jeḷā im kile eok ke kwe wōt Anij im ebar ejjeḷọk anij ijellọkuṃ. Kwōj Anij in kōjeraaṃṃan. Kōmij loe bwe ilo naan kein aṃ rej lukkuun jiroñ kōm im katakin kōm bwe kwe eo kwōjeḷā karōk ko aṃ ñan armej ro aṃ bwe kwōn kōjeraaṃṃan er im jab kōjerataik er. Ilo rainin kōmij lo an lutōk leplep elōñ men in kōjeraaṃṃan ioon armej, O Anij. Jeḷā bwe aolep pepe kein im eṃṃakūt kein rej itok jān kwe make, Anij, bwe kwōn kōjeraaṃṃan armej ro aṃ im kwaḷọk im kaalikkar kwe ñan er bwe ren kile eok im jeḷā bwe kwe wōt Anij, kwe eo kwōj kōṃṃan eṃṃan ippān ro otemjej rej iọkwe eok. Ij jar im kaṃṃoolol eok. Jar bwe kwōn iioon kajjojo baaṃle ko rej kappok uwaak ilo mour ko aer. Kwōn iioon aolep armej ro aṃ, Anij Jemem ilañ, im rej kappok ke rej pukot ṃool eo bwe ren maroñ in kile im jeḷā ewōr juon Anij eo eṃool, Anij eo ej iaḷ eo im mour eo im ṃool ñan kōm kajjojo. Kōmij jar im kajjitōk bwe kwe eo kwōn jouj im kwaḷọk aṃ tūriaṃo kake kōm armej. Ilo etan Jisōs kōmij jar im kaṃṃoolol wōt. Amen. Eṃṃan, koṃṃool kōrā in rikaki. Ewōr jet ej tōmak bwe eṃōj an Irooj eọroñ kūr ko ad, en ba amen. Anij in ad ejjab juon Anij eo eban lọjilñin ñan an roñjake. Im kaṃṃoolol Irooj ilo jọteen in. Ij wōnṃaanḷọk im kile tikōn in bwe en jar kōn jaba ko. Ijo kwōj pād ie, jouj im jillọk ippa ilo aō naaj tōl kōjeañ ilo jọteen in rainin. Jen jar. Kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij ḷapḷap, Jemem ilañ, bar juon alen ilo jọteen in ḷọk rainin. Kōm naaj kaṃṃoolol eok kōn koba in Irooj, kōm maroñ bar kobatok ippān doon im jemdoon kōn naan kein am Irooj Jisōs. Kōmij itok kiiō ñan am bar juon alen kile eok ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol kōn iien in kwaar kōjenolọk bwe kōmin itok im ajooj aolepān men in jeraaṃṃan kein kwaar kōjeraaṃṃan kōm armej kake Irooj Jisōs. Kōm kōṇaan kiiō itok im lewōj ijo am Irooj bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan eḷapḷọk ñan jerbal in am Irooj bwe en ḷapḷọk am jipañ kerereḷọk jerbal in ilo kōṇaan Irooj Jisōs, men ṃōttan men ko me ren itok im jipañ kerereḷọk jerbal in am Irooj. Jouj im ajooj aolepān rein renaaj likūt barāinwōt ro rej jab maroñ Irooj Jisōs, kōmij kajjitōk bwe kwōn jouj im lutōk aṃ kōjeraaṃṃan, lutōk leplep ioon kōmwōj kajjojo Irooj ilo jọteen in ḷọk rainin. Bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in. Āindein kōmij jar ilo etaṃ Jisōs. Amen. Wōnṃaanḷọk wōt im letok juon alin nōbar ilo ad bōkmatak jaba ko ad. Eṃṃan, jenaaj jutak ippān doon ilo am bōkmatak jaba im bar knuckle ippān eo kwōnaaj ioone ilo aṃ itok ilo iaḷ aelōñ ṇe aṃ. Knuckle. Ekwe jutak ippān doon, jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol Irooj. Amen. Leḷọk bwijbwij in kabbokbok ñan Jisōs. Jouj im jijet, kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin, kaṃṃoolol kōn mour kein ad kajjojo. Im barāinwōt kaṃṃoolol kōn mour ko ami wōj kajjojo. Im ro rej pād ilikin talboon ko aer im ro rej aluje service in ilo online. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe, jeban bar bōk juon iien aetok, ak inaaj wōnṃaanḷọk im bōktok naan eo an Anij ilo jota in rainin. Im kaṃṃoolol kōn juon naan jaar roñjake jān Jabōt eo ḷọk ñan Jabōt in kiiō. Ekwe, inaaj bōktok part 3 in, title in Wōn Kōj. Wōn Kōj. Āinwōt naan in kajjitōk in ej juon kajjitōk eo emaroñ in depakpak im ṃwilaḷ ñan an naaj kōmeḷeḷeḷọkjeṇ kake. Wōn kōj? Im jet iien ke jej jerwaan im mour ko ad im elōñ rej kọkkure ānbwinnier im bōk mour ko aer kōn ke rej jab jeḷā wōn er im eo aorōkin wōn kōj. Ekwe, wōn kōj, āinwōt jaar riiti ilo part 1, part 2, ṃoktata ej men in kōṃanṃan an Anij im ej nemāmein Anij. Kaṃṃoolol Anij. Ejjab men in wōt, ijellọkin ad men in kōṃanṃan eo an Anij aorōk tata. Ekwe jej barāinwōt nemāmein wōt Anij. Im ejjab men in wōt, a jej juon wōt ippān Kraist. Im ejjab men in wōt, a jej etan, jej an Anij. Im kōj ke ej an Anij. Im armej otemjej rej an Anij. Bōtaab itok ñan mour in, elōñ, laḷ in ej kōṃṃan ekkar ñan kōṇaan ko an, im ejjab kaorōki ta eo Anij ear kōṃanṃane ānbwinnid. Im kaṃṃoolol Anij bwe ej ba ej an kōj im jej tempeḷ eo an. Ej ijo jikin Jetōb Kwōjarjar eo an ej jokwe ie. Im unin an lukkuun aorōk bwe jen kaḷapḷọk ad lukkuun jeḷā wōn kōj. Im Baibōḷ ej make jiroñ kōj im katakin kōj naan ko jeje ko rekwōjarjar. Ej make uwaake kōj wōn kōj. Kajjitōk otemjej rej itok ilo kōj im uwaak ko reṃṃan im relukkuun wōḷeọ wājepdik rej itok jān naan in Anij. Ej kaalikkar wōn kwe. Im rūtto ro ad, ro jined im jemed ilo aelōñ ko ad, jet iien rej jiroñtok naan kein ñan kōj. In kar jeḷā ke kwōn kar so and so, in kar kiil bọtōm bwe kwōn jab mour ilo laḷ in. Jet iien ro nukwid, ro jerọwiwi ṃōttad, im ro jet im jikin jerbal ko remaroñ in ba ñan kōj bwe ejjeḷọk tokjād. Remaroñ in ba jebwebwe. Ak naan in Anij ej lukkuun kaalikkar ke jen jab kabwebwe bar juon armej. Ak jen kaṃṃoolol Anij kōnke ekar kōṃanṃan kōj āinwōt nemāmein wōt e. Eṃṃan, jen ṃōk leḷọk elōñ kabuñ ñan Irooj. Ekwe, jālwōj ñan ituruṃ im ba kwōjeraaṃṃan kōnke kwōj āinwōt Anij. Im jen jab jerwaane men in bwe kōjke Anij ear kōṃanṃan Adam im ke ear lo ke ejjab eṃṃan bwe en make iaan, ear kōṃanṃan Eve. Im ke ear kōṃanṃan Eve ilo bok in Jenesis, 1 jebta 27 ej ba, ear kōṃanṃan armej bwe ren āinwōt nemāmein, im kōṃanṃan ṃaan im kōrā, im men in ke ejjeḷọk eutiejḷọk, ejjeḷọk ettāḷọk ṃaan mejān Anij. Rej juon wōt ṃaan mejān Anij. Amen. Ekwe, jenaaj jar ippān doon. Kōmij nōbar eok Irooj im kaṃṃoolol eok kōnke kōm tōpartok naan eo aṃ. Kōm lukkuun jeraaṃṃan kōnke naan kein ejjab an bar juon ri mālōtlōt. Ejjab an juon eo ejeḷā naan in kakōḷḷe im naan in kapilōk ko, naan ko remeḷeḷe jabōn kōn naan ko. Ak Irooj ej aṃ naan kein. Naan ko remour, rekwōjarjar, rekajoor, rej jerbal im rej āinwōt jāje ko ruo mejān. Im Irooj kwōlukkuun eṃṃool kōnke ñe kwō naaj kōnono ñan kōm Irooj, ejjeḷọk men eṇ enaaj likjab. Kwō jab juon Anij eo emaroñ in idedik an kōnono. Kwōj kwaḷọk kōnke kwōj yokwe kōm. Anij ña ij jar im kajjitōk in Jisōs kwōn jouj im kōjeraaṃṃan lọjilñim kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ im barāinwōt aṃ ḷōḷātāt. Kōjeraaṃṃan aolepen rein im ro rej pād ilikin talboon im ro renaaj aluje iien service in. Lewōj eō āinwōt juon eo ejjeḷọk jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt bwe kwōn eiki eō bwe in juon jāpe in errāān in aṃ. Irooj kōjeraaṃṃan ri-karijeraṃ ilo etan Jisōs. Jar im ba koṃṃool. Amen. Amen. Eḷaññe elōñ aṃ Baibōḷ, lewōj ñan iṃaan mejaṃ, āinwōt naan in ej ba, wōn kōj. Ij kōmeḷeḷeiki wōn kōj, im ta ko renaaj bōk jikin, im ta ko renaaj uwaake kōj jān Baibōḷ bok in. Im nōṃba 1, point nōṃba 1 ej ba, wōn kōj. Ekwe, ro rejeḷā, ro ejjeḷọk jetōb in lōḷñọñ ippāer. Point nōṃba 1. Wōn kōj, ro ejjeḷọk jetōb in lōḷñọñ ippāer. Kwōjeḷā, juon armej eo ej itok ñan Irooj im leḷọk mour eo an, ej ba Anij ej leḷọk jetōb in ñan ippān. Im ejjeḷọk jetōb in mijak, ejjeḷọk jetōb in lōḷñọñ, ejjeḷọk jetōb in ebbeer, ejjeḷọk jetōb in kōmetālik, ejjeḷọk jetōb in men ko rejjab eṃṃan me Anij ejjab kōṇaan bwe kōj jen mour kake. Kōnke ekar kōṃanṃan kwe bwe kwōn āinwōt nemāmein. Im kwe kwōj an, im kwe ear kōṃanṃan eok. Kaṃṃoolol Irooj. Jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Ilo 2 Timote, eḷaññe kwōnaaj leḷọk ippa ilo 2 Timote, im 1 jebta im 7 eoon. Ej ba bwe Anij ear jab letok ñan kōj jetōb in lōḷñọñ. Im ṃool men in, an Paul lukkuun kaalikkar ñan Timote, ri-karijeraṇ ak juon an assistant, ak juon pastor ilo bar juon jikin, ej lukkuun kaalikkarḷọk ñan e kōnke Timote ke ej juon likao eo eṃṃan dettan, juon CA kar, juon ri-ṃṃan ded. Emaroñ joñoul jiṃa ñan 20 an iiō ke lukkuun jiroñḷọk Timote bwe en jab, lale ṃōk naan eo ej ba, Jetōb eo ej letok ñan kōj ejjab jetōb in lōḷñọñ. Ak ej ba, ak jetōb in kajoor, im yokwe, im kajiṃwe. Kaṃṃoolol kajiṃwe. Im elukkuun eṃṃan naan in an Paul ñan Timote, inaaj riiti tok ilo ukok ṇe ekāāl ilo 7 eoon ba, kōnke Jetōb eo Anij ej lewōj ñan kōj, letok ñan kōj, ejjab kōṃṃan bwe jen pikōt, meḷeḷein pikōt lōḷñọñ. Jen pikōt. Im elukkuun lōñ ri pikōt. Kwōjeḷā laḷ in ke epikōt. Im ij keememejḷọk ṃokta jān aō, iien kein ij jañin bōk Kraist ippān arro lọmọọr, ña ilukkuun pikōt. Ña Ña iban jibadekḷọk juon opiij, iban jibadekḷọk juon armej im kajjitōk ñe ebaj jerbal, ñan jerbal, apply. Iban deḷọñ ilo juon opiij, ak iban makeḷọk iaō im kōṃṃan ta eo ña ij kōṇaan bwe ña in kōṃṃane. Ekwe kōnke jetōb in laḷ in ekar pād ilo mour eo aō. Im ipkōt, im iban kepaak bar jet, im kajjitōk. Ebajeet? Kōnke ipkōt. Ak jān tōre eo iar bōk Kraist bwe en aō ri-lọmọọr, Anij ekar letok Jetōb Kwōjarjar ñan mour in aō, bwe en jokwe ilo ña. Ebajeet an jokwe ilo ña? Ekwe kōnke en joḷọk jetōb in lōḷñọñ, jetōb in pikōt, an letok jetōb in kajoor. Kōṃṃan bwe in maroñ kajoor. Ejjab kajoor juon eṃṃaan eo eṃṃajeḷ, etan ñan gym ko im kōṃṃajeḷjeḷ. Ewōr juon aō uncle, ear kajjitōk ippān bar juon aō uncle. Ejiet wrestling raṇ, ke relukkuun ṃōṃajeḷjeḷ eo aṃ ḷōmṇak kake er. Ej ba kwōjeḷā ṃajeḷ kaṇ aer ñe kwōnaaj keṇe, etọọr oil im kain kaṇ. Etọọr dān. Kaṃṃoolol Anij. Ak kajoor in jej mour kake, eo Anij ej letok ñan kōj kōn kajoor eo an. Ejjab an bar juon, ejjab an laḷ in. Ejjab an bar juon eo ej itok bwe en train eok, bwe kwōn maroñ kajoor ilo aṃ exercise. Ṃool ke kanniōk emaroñ ṃōjṇọḷọk, ak eo ilowa ej kajoor, kōnke Jetōb Kwōjarjar ej itok im koba ilo jetōb ko ad, im kōṃṃan bwe en wōr juon kajoor. Kaṃṃoolol Anij, bwebwenato in Elijah, ke ear jijet ioon juon toḷ jidikdik, ilo tōre eo me ekar ejjeḷọk wōt iuṃwin jilu jimettan iiō. Im ekar jijet ioon toḷ in, im King Ahab ekar itok ñan ippān. Bōtaab ekar jilkinḷọk ḷeo ri-karijeran jimjuon alen, bwe en itōn lale kapilōñ elōñ ke kōdọ ettak bwe en wōt. Bwe ekar, ej ba, ṃokta jān an jilkinḷọk ḷein, ekar roñ an iṃōnṃōn kōdọ. Iṃōnṃōn, ejjeḷọk juon ej roñjake, ak ej roñjake ilo ainikien jetōb. Im alen kein kajimjuon ḷein ear jepḷaak im ba, ij lo juon kōdọ jidikdik āinwōt bōden pā. Wow, bōden pā ippān rūtto ro, ej juon typhoon eḷap. Ej juon kōto eḷap. Eba ñan kiiñ in, eba kwōn eṃṃakaj ñan Jerusalem. Ke kiiñ in ear uwe ioon waj eo an im ettōr. Jejeḷā bwe elukkuun ṃōkaj waj kein. Ej ba Jetōb in Anij ekar buñ ioon Elijah, ri kanaan Elijah. Im ekar ettōr im ṃōkaj jān waj in. Eḷak etal kiiñ eo ej jutak bajjek ilowaan uror in Jerusalem. Jetōb in Anij ñe ej letok ñan kōj, ejjab bwe kwōn juon eo epikōt, eo eṃōjṇọ, eo ej lōḷñọñ iien otemjej. Ak enaaj kōṃṃan bwe kwōn kajoor. Ebajjeet aṃ kajoor? Ejjab kajoor wōt, ak enaaj kōṃṃan bwe kwōn juon eo enaaj ḷap yokwe ilo mour eo aṃ. Kōnke kwōḷak kajoor, ewaḷọk yokwe, kōnke kwōj yokwe Anij, ejjeḷọk pere. Kwōjeḷā pere, Anij ejjab ṃōṇōṇō kake. Amen. Jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Point number 1 kōj. Ekwe, ro ruwaepen ilo Kraist ak ilo Anij. Im kaṃṃoolol Anij, eñin men eo Anij ekōṇaan bwe armej ro otemjej ren itok ñan Kraist. Unin an kar jilkintok Kraist, en kōṃṃan iaḷ in jeorḷọk bōd, im kōṃṃan bwe en kweeppen er ak kowānōk er. Im ejjeḷọk juon emaroñ in weeppen ak wānōk iṃaan mejān Anij ñe ejjab itok ñan Irooj Jisōs. Ewōr juon armej elukkuun buñbuñ ilo laḷ in, elōñ an show ilo TV kaṇe, ilo internet, ilo channel kaṇe, im elukkuun buñbuñ. Im ekar interview ippān bar juon rikaki eḷap. Im ear kajjitōk, kōnke ewōr kajjitōk ko, ear kajjitōk jete iaḷ bwe jen maroñ in pād ippān Anij ilo aelōñ eo an. Rikaki in ear juon rikaki eo bar buñbuñ, im ekar jelṃae armej in bar buñbuñ, im relukkuun jeḷā kajjier. Ear ba elukkuun lōñ kain iaḷ ko bwe jen maroñ in tōpar aelōñ in lañ. Ak Jisōs ej ba ilo Jon 14, 14 jebta im 6 eoon, ej ba ña ij iaḷ eo, ṃool eo, mour eo, ejjeḷọk enaaj ilọk ñan ippān Jema eḷaññe ejjab kōn Jisōs. Amen. Elukkuun eṃṃan naan in an Jisōs an kaalikkare bwe eñin, kaṃṃoolol Anij. Ekwe, leḷọk ilo bok in juon Kolosse, joḷọk bōd, Kolosse 2 jebta im 10 eoon. Kaṃṃoolol Anij. Kolosse 2 jebta 10 eoon, inaaj wōnṃaanḷọk wōt, ej ba, im ilo ami juon wōt ippān, mour eo ami epool emān, eutiej jān aolep irooj im aolep maroñ ilo men ko an Jetōb. Kiiō inaaj rọọltok ñan Ukok ṇe ṃokta. Elukkuun eṃṃan an naaj roñjake ukok eo ṃokta ilo juon Kolosse 2 jebta 10 eoon. Ilo 10 eoon inaaj riiti ej ba, im koṃij weeppān ilo e, eo ej bōran Irooj otemjej im kajoor ko otemjej. Wōn in? Jisōs. Jisōs ej Irooj in otemjej im ej kajoor in otemjej. Ej bōran men kein. Im meḷeḷein ej ilōñ in men otemjej. Ejjeḷọk barāinwōt e. Im ejjab men in wōt, ak ej ba ej kweeppān kōj ilo e. Kwōjeḷā mejo an Jisōs, ear itok bwe en kweeppān jabdewōt eo rej tōmak ilo e. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Im kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin kōn point in ej ba wōn kōj, ekwe ro reweeppān ilo e. Im Baibōḷ ej lukkuun jiroñ kōj ilo leta ko an Paul ej ba ejjeḷọk ruwānōk, ak ej bar letok im bar kōmeḷeḷeik bwe jabdewōt ej tōmak ilo Jisōs im kwaḷọk bwe Jisōs ej Nejin Anij im ear jerak mejān, Anij ear kōjerak mejān, Anij enaaj kowānōk e. Amen. Amen. Ekwe unin ad kajoor in, eḷaññe jenaaj lukkuun jeḷā ṃwilaḷ in Baibōḷ im lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ jeḷā wōn kōj, ekwe jenaaj kajoor ilo ad kōnono, ilo ad jutak, ilo ad jelṃae ro jet, ilo ad kepaak ro jet, ilo ad bwebwenato, kōnke bwebwenato ko ilo Irooj Jisōs Kraist ej kakajoor mour ko ad, im ej kōṃṃan bwe ānbwinnied en bar kajoor. Meñe eban ṃōjḷọk, ak enaaj bar kajoor ānbwinnied. Kaṃṃoolol Anij im ij tōmak men in. Point nōṃba 3. Wōn kōj? Ekwe ro erom, ak ro rej erom wānōk ilo e, ekwe wānōk. Ro rej erom wānōk ilo e. Ikōṇaan bwe leḷọk ilo bok in 2 Korint. 2 Korint 5 jebta im 21 eoon. Kaṃṃoolol Anij. 2 Korint, 2 Korint. 2 Korint 5 jebta im 21. Ilo 21 ej ba, ejjeḷọk an Kraist jerọwiwi. Ekwe ṃool men in bwe Jisōs ear itok jān Jemān, im ej juon eo ekwōjarjar. Ej juon eo eṃōj kapiti. Ej ba, ak kōn kōj, kiiō ej kōnono kōn kwe im ña, Anij ear leḷọk an ejin̄kōj ilo jerọwiwi ko ad. Ear ba, ekwe, ña ij bōk jerọwiwi ko an armej rein im leḷọk ñan Jisōs, Nejū ejitōnbōro, bwe en bōk eddoon, en eddodo kaki. Kwōjeḷā ekar bōki im bōkḷọk ñan debwāāl eo im dilaik ilo debwāāl eo. Im ke ear toleḷọk jān debwāāl in raar ektuwe, ej ba, ear bōki im kalbwin ilo lōb eo liban raar kōpooje ñan e. Im ke ej jerak mej, ear likūt men otemjej ilo hell im wanlōñḷọk im kōṃṃan ijo jikūṃ im ijo jikū im ṇa etan ro rewānōk ilo e. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ña ikōṇaan kaṃṃoolol Anij, elukkuun eṃṃan ad roñjake naan kein. Ña ij bar riiti ilo 21 ej ba, ejjeḷọk an Kraist jerọwiwi, ak kōn kōj Anij ear leḷọk an ejin̄kōj ilo jerọwiwi ko ad. Bwe ilo ad juon wōt ippān, en wōr ad ejin̄kōj ilo wānōk eo an Anij. Wow. En wōr ad ejin̄kōj. Ewōr aṃ ippān Anij. Ewōr kwe juon ri-wānōk iturin Anij. Koṃṃool Jisōs. Eoon ke mic ṇe an ṃōṇōṇō Joshua? Eoon ke unmute ke unmute? Eṃṃan. Im eḷọk ñan ad kōṃṃane. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe, jen jeḷā wōn kōj. Ekwe, kōj eo elōñ ad ejin̄kōj ilo wānōk eo an Anij. Im eḷap aō kaṃṃoolol Irooj bwe ejjeḷọk aō pere ñan jidikdik. Im jet iien ke jej ekkōl im itok ṃaan mejān Irooj ilo wāween ad kōttāik kōj. Kwōjeḷā, jeḷā kōttāik ñan Anij, en wōr juon meḷeḷe ilo mour eo aṃ. Kwōn meḷeḷe wōn kwe ilo Anij. Bwe ñe kwōjjab meḷeḷe wōn kwe ilo Anij, ekwe epidodo an Setan itok im jepḷọk eok jān tōmak in, jān wānōk in an Anij. Emaroñ itok ṃōṃōṇōṇō eok im ba, ta ṃool kwōwānōk ke ewi joñan aṃ, ewi toon aṃ kōttōmakmak eok ak kwōwānōk eok. Ekwe ij ba ñan kōjeañ ke ro otemjej rej itok ñan Kraist, ewōr aer ejin̄kōj in wānōk ilo wānōk eo an Anij. Ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn mour kein ad. Kwōjeḷā ejjeḷọk tokjān, emān ejjeḷọk bōd, ejjab ejjeḷọk tokjān an kar Kraist itok. Ekar itok bwe en bōktok wānōk eo an Anij ñan kōj. Jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Hallelujah. Point nōṃba 4, ej ba wōn kōj, ekwe, ro jeran Anij. Kaṃṃoolol, ro jeran Jisōs. Ilo Baibōḷ ej jiroñ kōj bwe ejjab bar ṇa eta ro karijeran, bwe ro karijeran ke reñak ta ko bọọj eo aer ej ba, ta eo irooj eo aer ba, ro karijeran rejjab jeḷā ta master eo aer ej kōṇaan ak pepe ilo būruon. Ak kwōjeḷā ro jeran rejeḷā ḷōmṇak ko aer. Ri pālele ro relukkuun jeḷā aer ḷōmṇak. Eṃōj aerro kōṃṃane juon kwōn bwe ren pālele doon im kọkoṇe bwe ren juon wōt ḷōmṇak ilo men otemjej. Ak jet iien ke ej etal im jere. Ak kwōjeḷā iṃaan mejān Anij ñe jenaaj itok bwe jen leḷọk mour ko ad, eba eban bar ṇa etaṃ ṃōttan ak karijeran, ak enaaj ṇa etaṃ jeran. Im kwōnaaj lukkuun jeḷā būruon Anij. Im kwōnaaj lukkuun jeḷā wōn kwe. Ilo an Baibōḷ kōmeḷeḷeik kōj im uwaake kōj. Ekwe ilo bok in Jon 15 jebta. Jouj im leḷọk. Jon 15 jebta. Bōlen jebta in laḷ ke ebōktok kein jeje. Ejjeḷọk aṃ Baibōḷ, jeje. Jon 15 jebta, inaaj riiti ilo 15 eoon, ej kōnono ilo 15 eoon ej ba, I jāmin bar ṇa etami rikarijer. Kiiō ej ba, bwe juon rikarijer ejaje ta eo irooj eo an ej kōṃṃane. Ak ij ṇa etami ro jera. Ebajjeet? Ej ba kōnke eṃōj aō jiroñ koṃ men otemjej iar roñ jān Jema. Kaṃṃoolol Irooj. Koṃṃool. Ilo 14 eo ej ba, im koṃij jera eḷaññe koṃij kōṃṃani men ko ij kōṃṃan, iar jiroñ koṃ. Im kiiō Jisōs ej lukkuun kaalikkar, kwōjeḷā ta unin an jab bar ṇa etad āinwōt Ebream, Anij ear ba kiiō kwōj jera. Kwōjeḷā ñe juon armej ej pokake Anij im pokake naan ko an, ej jeran Anij. Ejeḷā būruon, ej jeran Jisōs. Ejeḷā būruon. Im Anij ejeḷā būruon. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Unin an letok an Jetōb Kwōjarjar bwe en jokwe ilo kōj. Kōj ke Anij ear kōṃanṃan kōj, kōṃanṃan kōj ñan tempeḷ eo an ijo Jetōb eṇ ej jokwe ie. Kaṃṃoolol Irooj ilo jota in rainin. Inaaj riiti tok ilo ukok ṇe ṃokta bwe en jet naan ilo ukok eo ṃokta relukkuun ṃwilaḷ im emaroñ eṃṃan ad lukkuun roñjake. Kaṃṃoolol Irooj. 15, 15, inaaj wōnṃaanḷọk im riiti ej ba, I jāmin bar ṇa etami rikarijer, bwe rikarijer ejaje men eo irooj eo an ej kōṇaan. Ak eba, a iar ṇa etami ro jera. Bwe men otemjej iar roñ jān Jema, iar kwaḷọk ñan koṃ. Ewi, aolep men ko Jisōs ear kōnono kaki im ej kōnono kaki, rej pād ilo Baibōḷ bok. Im eḷaññe ej jiroñ kōj, ekwe naan in Anij. Naan ko an Anij go through Jisōs, Jisōs ear kōnono ilo laḷ in, im elōñ ro raar rekọọti, im Jetōb Kwōjarjar ear bar barāinwōt pād ilo ri kanaan ro, ippān ri kanaan ro, im raar je naan ko an. Kaṃṃoolol Irooj ilo jota in rainin. Point nōṃba 5, wōn kōj? Ekwe ej ba, ro renaaj aiboojoj ippān. Kwōjeḷā juon raan im juon iien ke jenaaj aiboojoj ippān Irooj. Jemaroñ jab aiboojoj rainin. Ak juon iien kwōnaaj bōk leen jerbal ko aṃ. Kwōnaaj bōk aiboojoj eo an. Ekwe, ikōṇaan bwe kwōn leḷọk ilo bok in Kolosse 3 jebta. Kolosse 3 jebta, bar jepḷaakḷọk ñan ri Kolosse 3 jebta, im 3 eoon. Kaṃṃoolol Irooj. Kolosse 3 jebta 3 eoon ej ba, bwe koṃ ar mej im ami mour eṇojak ippān Kraist ilo Anij. Ṃoktata mour ko ad ke reṇojak ippān Kraist. Kiiō inaaj itok ñan ukok ekāāl. Kaṃṃoolol Irooj. Ukok ekāāl ej kōnono ilo 3 jebta im 3 eoon. Ej ba eṃōj, joḷọk bōd, 3. Ej ba bwe koṃ ar mej innām mour ko ami reṇojak ippān Kraist ilo Anij. Ekwe kaṃṃoolol Irooj ilo jota in rainin, Eọñōjak mour ko ad. Emān laḷ eo ej ba, lukkuun mour eo ami eṃool ej Kraist. Innām ñe ewaḷọktok, koṃ naaj barāinwōt waḷọk ippān, a waḷọktok ippān, im aiboojoj ilo aiboojoj eo an. Amen. Ñāāt in, ekwe, ewōr juon iien Jisōs ear kōnono, ej ba enaaj ḷak jepḷaaktok ke, ejjeḷọk juon ejeḷā ñāāt. Jab in jeroḷ ilañ, jab im make, ej ba Anij wōt. Bōtaab ej ba ñe enaaj waḷọktok, ilo bok in 1 Tessalonika, 4 jebta im 16 eoon laḷ wōj, ej ba, enaaj itok ioon kōdọ im ippān enjeḷ ro an Anij Jemān. Im ro raar mej ṃoktaḷọk ilo tōmak, ej ba erro ṃokta renaaj waḷọk ippān. Im kōj jenaaj mour ñan tōre in im rej tiljek wōt, renaaj wanlōñḷọk. Ej ba eṃṃan ke, jeban kallib. Kwōban kallib ñe kwōnaaj tiljek ñan raan eo. Bwe ñe ilju eo, ekwe, kaṃṃoolol Anij. Ejjeḷọk juon ejeḷā, ak ij ba, ñe ebaj ilju. Ekwe, kwōj pād wōt ilo anjin, ak kwōj pād wōt ilo wa eo aṃ, ak kwōwanlōñḷọk ippān. Kaṃṃoolol Anij. Im ta, im bōk aiboojoj eo an. Amen. Im aiboojoj ippān. Amen. Jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Hallelujah. Point nōṃba 6 ej ba, wōn kōj? Ekwe ro doon Anij. Ejjab aolep armej rej doon Anij. Ikōṇaan joḷọk aō bōd ñe enaaj eddo jidik ak jabdewōt eo ej itok ñan Kraist, ekwe ej doon Anij. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Ej doon Anij ilo ta? Ilo bōtōktōkin Jisōs. Eñin ej men eo ekar itok im bōktok juon bujen ekāāl. Im kapene bujen eo ekāāl ikōtaan Anij im kōj, ej bōtōktōkin Jisōs. Im kaṃṃoolol Irooj ilo jota in. Ikōṇaan bwe ejjab bok in wōt ilo bok in Kolosse, ak ilo 12 jebta. Joḷọk bōd, 12 eoon. 3 jebta 12 eoon ej ba, koṃij ro doon Anij. Ekwe elukkuun alikkar an Paul kōnono, ej jiroñḷọk armej ro eklejia ilo Kolosse, ejako Kolosse ijin, ak kōjeañ ej pād ilo kona in. Ej ba koṃij ro doon Anij, ej ba eo ear yokwe koṃ im kāālōt koṃ bwe koṃwin an. Jeḷak doon Anij ke, ear kāālōt kōj, etto wōt ke ekar kāālōt kōj. Āinwōt point juon, joḷọk bōd, part juon im part ruo, iar kōnono kōn ilo bok in Jon 15:16, Jisōs ej ba, koṃ ar jab kāālōt eō, iar kāālōt koṃ. Im elukkuun eṃṃan naan in, Paul ej kōnono, ej ba Anij ear kāālōt kōj bwe jen an. Ej ba innām koṃwin kōṇak māenwōd, jouj ettā bōro, ineeṃṃan im kijenmej. Im elōñ men ko jej aikuj mour kake ñe jej doon Anij, ej waḷọk mour ko, ej waḷọk wōn kōj. Bwe jen maroñ in kaalikkar, en maroñ in alikkar ke jej doon Anij, doon Anij. Ekwe, nōṃba 1, ej ba koṃwin kōṇak māenwōd. Māenwōd, juon eo me māenwōd. Enañin limen ak ḷamān elukkuun māenwōd. Jekdọọn ke elōñ illu, inepata rej itok, elōñ men ko renana rej itok im kōnono ṇae im kōṃṃani men ko renana ñan e. Ak enaaj ḷak jijet āinwōt juon ṃwilō eo ej ineeṃṃan. Baibōḷ, Jisōs ej example kōn ṃwilō. Juon ṃwilō eo, juon pigeon eo, kwōjeḷā ṃwilō in Ṃajeḷ? Ijaje kuṇaeñ ilo lukkuun ṃwilō in Ṃajeḷ? Eḷap kōto im aolep kwōnaaj kade im ḷamña enaaj ñe eṃōj an kake. Eban kōṃṃane juon men. Eban keḷọk. Ak ṃwilō in jekein, ñe kwōraḷọk rekeḷọk, ñe kwōkade rekeḷọk, ñe kwōjjeḷọk wōt ṃōñā rekeḷọk jān. Ak Jisōs ej kōjerbal men in ṃwilō, juon eo emāenwōd. Ejekdọọn ñe elōñ inepata, illu men ko, im kōnono ṇae, ba ṇae, ak ejjeḷọk juon men enaaj ba. Ekwe Jisōs ke ekar āinwōt in. Im eḷaññe kōj ro doon Anij, ekwe ej ba jen māenwōd. Ejjab māenwōd ak jouj. Jeḷak jouj, ewaḷọk wōn kōj. Ejjab jouj wōt, ak ettā bōro. Ewaḷọk wōn kōj. Ejjab ettā bōro wōt, ak ineeṃṃan. Ewaḷọk wōn kōj. Ejjab ineeṃṃan wōt, ak ej ba im kijenmej. Ekwe, elukkuun kaalikkar wōn kōj. Baibōḷ in ej make ej uwaake. Ej kōnono ñan e. Iḷak kajjitōk, elōñ kajjitōk ko jab meḷeḷe im reppen. Ekwe ej uwaake, ḷak kōmeḷeḷeik eō, elukkuun simple. an kōmeḷeḷeik. Jenaaj naaj itok juon ri-mālōtlōt im kōmeḷeḷeik eok, emaroñ je juon blackboard jān lōñ ñan laḷ. Kwōjeḷā Einstein ke ear jino ḷein ke eḷap math ippān. Ak bwebwenato Einstein ke ewōr juon an board kileplep ekilep jān ijo. Enaaj jeje bōnbōn, laḷtak, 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 etōpar laḷ, ejja an waḷọk answer. Ak Baibōḷ in elukkuun simple an kwaḷọk answer ko ñan kōj. Uwaak ko reṃṃantata. Uwaak ko rej letok kajoor. Letok aenōṃṃan. Amen. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe, ñe kōj ro doon Anij, im jejeḷā wōn kōj, ekwe, jen jeḷā bwe Anij ej kake im letok aikuj ko ad ñan ro doon iien otemjej. Im Anij ekwe eban jejjeḷọk. Enaaj kōpeḷḷọk wōt lọjilñin. Ilo tōre eo kwōj ban im kūr ñan e ke, ilo minit eṇ, ilo jekōn eṇ wōt, ejjeḷọk bōlen jekōn ippān, ak ej uwaak eok. Kāāl ilo bok in Pilippai. Bok in Pilippai. Kāāl eo ej pāākliktak ñan bok in Pilippai jān Kolosse, Pilippai 4 jebta im 19 eoon ej ba, innām aō Anij enaaj lewōj ñan koṃ men ko otemjej koṃij aikuji. Kiiō ej ba jān ia? Ekwe, Paul ej naan in ba jān ṃweiie in aiboojoj ko an ilo Kraist Jisōs. Eḷe, Kraist Jisōs ke ej etan warehouse in men ko ṃweien Anij reiboojoj. Jeḷak go through Jisōs im jeḷak leḷọk mour ko ad ñan Jisōs. Ṃweiie in aiboojoj ko an Anij ilo Kraist rej tọọrtok ñan kōj. Amen. Kwōmaroñ in jab loi, ak Anij enaaj jerbal ilo mour ko ad, enaaj kōṃṃan bwe jen maroñ in pād ilo jet iien ko raenōṃṃan ilo mour ko ad. Emaroñ kōṃṃan bwe nañinmej ej come and go. Āinwōt ṃani ṇe ke ewōr juon eagle ilo ṃani ṇe. Ḷaptata ilo kōda kaṇe, ej āinwōt juon bao, ej itok im bar etal. Ak kwōjeḷā eḷak etal im bar itōn itok ke, eruṃwij an tok. Im armej rej jino aer abṇōṇō. Amen. Ak kwōjeḷā Anij, ñe ej itok im letok aikuj ko ad, ej circulate ilo mour ko ad. Im ña ij tōmak men in Baibōḷ ej ba, kwōn jokane kōn men ko ewōr ippaṃ. Bwe ñe ejab ak kwōḷak jokane kaki ke, kwōj lo jeraaṃṃan, kwōj lo kajoor, kwōj lo ājmour. Kōnke Anij ej pād ippaṃ kōn Jetōb Kwōjarjar. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Im elukkuun eṃṃan, Devid ej Sam eo an, 23 Sam, 1 eoon ej ba, Irooj ej aō shepherd, ij jāmin aikuj. Kwōlo ke? Devid ke ekar jeḷā wōn e ñan Anij. Im wōn e ilo an pād iturin Anij. Im ear jeḷā ke Anij ke ej roñjake. Ej jeran. Im ej ba, kwōjeḷā Irooj ej aō shepherd. Im kwōjeḷā ke ij jab aikuj men otemjej. Ebajjeet? Kōnke ejeḷā wōn e. Kwōjeḷā ñe kwōnaaj jeḷā wōn kwe, ekwe kwōban aikuj men otemjej. Meñe enaaj etal im bankrupt im eḷḷaḷḷaḷ baj eo aṃ, wallet eo aṃ, ak ñe Anij ej pād ilo mour eo aṃ, ekwe ejjeḷọk aṃ inepata. Ebajjeet? Kōnke ewōr juon ri-kōṃanṃan men otemjej. Ewōr juon ri-kaṃōṇōṇō eok iien otemjej. Ewōr juon ri-kaenōṃṃan eok iien otemjej. Ewōr juon ej aṃ būlele eok iien otemjej. Ilo iien aṃ aikuj. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol Anij. Im lukkuun ṃool men in an Devid je Sam in an. Emaroñ in lōñ, kwōmaroñ in kōṃṃan aṃ Sam make. Juon naan eo kwōmaroñ in kōnono ñan Anij. Ñe kwōjeḷā wōn kwe, ekwe kwōmaroñ in kōnono āinwōt juon jeran. Āinwōt eo ṃōttaṃ ej pād ituruṃ iien partner eo aṃ. Im kwōj kwaḷọk aikuj ko aṃ ñan e. Kwōjeḷā, ñe jenaaj kwaḷọk ñan Anij, jej kwaḷọk ad yokwe Anij ilo mour ko ad. Anij ear ba ñan Ebream, kwōn bōk nejiṃ Aisak, bōkḷọk ñan tor Moraia, im katok kake ñan e. Ear jab ba, oh, hold on, God. Ak ekar pokake. Ekar bōk juon kijeek, im juon bakbōk, im bōk kane, im bōk ḷaddik eo nejin, im ilọk ñan jo ettoḷọk, ewōr bōlen 2, tōmak ewōr 1,000 mile ke, ilo an kar kōttōpar tor in jān ijo ej pād ie. Ekar ilọk. Im ear etal ñan toḷ eo, karōk dekā ko ñan an katok kōn ḷadik eo nejin im iien eo ear lukwōje im likūti. Kwōjeḷā ḷadik in ear kajjitōk ippān im ba, Jema, ke Irooj ej wanlōñḷọk. Elōñ bakbōk, elōñ kijeek, elōñ ñane. Ak ewi men in katok in? Naan eo ej ba, Irooj enaaj kake. Ekwe, joñan an baj jeḷā wōn e ñan Anij, ej ba Irooj enaaj letok. Im ḷōṃaro karijeran raar ba koṃro kōttar jere. Bwe kōmro ej etal, im ear jab ba, kōmro ej etal, im naaj jepḷaaktok. Kōmro ej etal, im kōmro naaj jepḷaaktok. Im ke ear kababu Aisak ioon lọktok in, im jino an tōl kijeek in ak kane ko, ekar kotak bakbōk eo an bwe en jino an bwiare. Ej ba ke ej jino wōt in bwiare, Irooj ear kōnono ñan e. Ear ba, Ebream, Ebream, jab kōṃṃan jabdewōt ñan nejūṃ. Bwe ij lo ke kwōj yokwe im pokake. Ekwe. Im jān Abram, ekar likūt etan Abram im ukōte ñan Ebream. Meḷeḷein jemān ro rej tōmak ilo e. Kaṃṃoolol Anij. Jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Im ñe kwō jañin jeḷā wōn kwe, ekwe kajjioñ jar im kajjitōk ippān Anij ilo aṃ liñōri naan ko an, bwe naan ko an ren katakin eok im ba wōn kwe ak uwaak eok. Im ilo āliktata ilo bok in Epesōs 3 jebta, bar kāālōt wōt jān bok in Pilippai, Epesōs 3 jebta 16 eoon. Eñin enaaj bōktok jeṃḷọkin iien service in ad ilo jota in rainin. Ilo 16 Paul ej naan in ba, ij kajjitōk ippān Anij bwe jān aiboojoj in jeraaṃṃan eo an, en lewōj kajoor kōn Jetōb eo an bwe en kakajoor mour eo ilo koṃ. Kaṃṃoolol Anij. Jar, Paul ej jar āindein. Kōnke ej lo jet ro reṃōjṇọ ilo an eklejia ilo Epesōs. Elōñ ro rej inepata kōn elōñ aikuj, elōñ ri ṃōjṇọ, elōñ ri nañinmej, elōñ ro rej jab kea kake er. Eḷaññe kwōnaaj katak kōn history. Im Paul ear je naan in im jeḷọk leta in an ñan kakajoor er, ejako Epesōs ijin, ejako ri Epesōs, ak kōjeañ ilo kōṇaan in. Ej ba ij kajjitōk ippān Anij bwe jān aiboojoj in jeraaṃṃan eo an, en lewōj kajoor, en lewōj kajoor kōn Jetōb eo an, bwe en kakajoor mour eo ilo koṃ ri kōṇaan. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Ilo koṃ ri kōṇaan. Ilo koṃ ro rej mour ñan Kraist. Ekwe eñin, jej aikuj wōn, jeḷā wōn kōj. Im Jetōb an Anij ej pād ilo kōj. Jouj im jillọk. Kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ bar juon alen ilo jota in. Koṃṃool kōnke kwōj lukkuun kaalikkar wōn kōm. Im kwōj uwaake kōm jān naan kein aṃ rekwōjarjar. Elōñ remaroñ im kōmeḷeḷeik im tipdikdiki im kaaḷkar wōn kōm. Bōlen remaroñ jiroñ kōm bwe kōmij itok jān juon jowi bwe kōmin jeḷā kajjien doon. Elōñ jet iien rej ba bōtōktōk ej kūr bōtōktōk. Ak ejjab pọọlel aō meḷeḷe kake. Elōñ jet iien rej ba kwōj itok jān bwij eo. Ak Irooj koṃṃool. Elōñ jet iien remaroñ ba kwe nejin limen an ḷamān. Kwōj itok jān aelōñ eo, ḷamro eo aṃ. Ak Irooj, citizen eo aṃ ejjab pād ijin. Āinwōt naan part 2 ekar kaalikkar ke citizen eo aṃ ejjab laḷ in. Ak ej aelōñ in lañ. Im koṃṃool kōnke kwaar kāālōt kōm āinwōt juon bwij eo kwaar kāālōte. Ro rej priest ñan kiiñ eo. Im koṃṃool Irooj. Ilo jota in, kōm jeḷā wōn kōm kiiō. Kōm jeḷā wōn kōm. Kōmij ṃōṇōṇō im kōmij lo ke ewōr juon kajoor. Ejjab kajoor ñan kọkkure doon. Ejjab kajoor ñan utiej bōro. Ak ej juon kajoor eo eḷap iọkwe ilo e. Im Anij kaṃṃoolol eok. Eḷaññe ekar wōr bōd ko kōm ar kōṃṃani, ṇae eo rejjab eṃṃan. Im kōṃṃan bōd ṇae ro ri turuṃ im ro spouse ro aṃ, ro nejūṃ. Ña ij jar Anij im kajjitōk in Jisōs kwōn jouj im jipañ kōm im jeorḷọk am bōd jān aolepen likjab kein. Ak ij kaṃṃoolol eok kōnke kiiō kōm lukkuun meḷeḷe wōn kōm im wōn kōj. Ekwe, kōmij men in kōṃanṃan eo am eaorōk tata. Kwaar kōṃanṃan kōm, ejjab men in kōṃanṃan eo wōt, ak kōmij āinwōt nemāmeaṃ. Im kōmij juon wōt ippān Kraist. Āinwōt aṃ kar jilkintok Nejūṃ Kraist bwe en pukot ro rejako. Irooj, ña ij jar kōn būruon juon ilo jota in rainin. Kwōn uñūri kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Koṃṃool Anij. Koṃṃool. Kōm naaj pukot mejḷan wāween mour in Irooj. Elōñ inepata ko rej itok im bar etal, im bar itok im bar etal. Im kōṃṃan bwe kōmin pukot meḷeḷe ko. Kōmin pukot aenōṃṃan. Kōmij kōṇaan bwe kōmin bar ilọk ñan juon jikin bwe kōmin tōmak bwe enaaj bar wōr juon aenōṃṃan ijo. Ak ilo naan ko aṃ ej jiroñ kōm bwe problem eo kōmij mour kake kiiō enaaj ḷoor wōt kōm eḷaññe ejjab kōn Jisōs Kraist. Eḷaññe ejjab kōn Jisōs Kraist, ekwe problem in enaaj jako ñe Jisōs Kraist enaaj pād ilo mour ko. En āindein aṃ pād iien otemjej ilo mour kein am Irooj. Jouj im tūriaṃo kōn ro jeiū im jatūm, ro jeraṃ ṃōttaṃ, ro nukum, ro rejitōnbōro ippaṃ, ro rej jañin lale mour ko aer. Jouj im tūriaṃo kake. Kōm ar roñjake naan kein Baibōḷ bok in aṃ ej jiroñ kōm, katakin kōm, im kwaḷọk kadkadem wōn kōm. Im kōm lukkuun meḷeḷe kōm wōn kōm kiiō. Jisōs koṃṃool. Kwaar jiroñ karijeraṃ aṃ Pilip. Kwōj iaḷ eo, mour eo im ṃool eo. Eḷaññe ejjeḷọk juon ej itok ñan kwe, ejjeḷọk juon enaaj lo Jemaṃ. Irooj, ña ij jar kōn būruon rein kajjojo ilo iien in. Ro rej pād ilikin talboon ko aer. Jar kōn ro renaaj aluje iien service in im roñjake naan in aṃ bwe ren meḷeḷe wōn er ñan kwe Anij. Kwōj ṇa etaṃ ro jeraṃ. Kwōj ṇa etaṃ ro nejiṃ. Kwōj ṇa etaṃ ro dooṃ. Kwōj ṇa etaṃ bwij eo eṃōj kāālōte. Kwōj ṇa etaṃ im kōṃṃan bwe kōmin ro rej mour kōn aiboojoj eo aṃ. Anij, eḷap aō kaṃṃoolol ilo etan Jisōs. Irooj, ewōr aō kōṇaan bwe in jerbal ñan eok. Ñan eok. Koṃṃool Jisōs. Ij pād iṃaan mejaṃ āinwōt otemjej kōjeraaṃṃan eok. Letok kajoor ilo ñan. Letok kajoor kōn Jetōb eo aṃ. Kajoor ilo ñan. Jen kiil mejān ijo jej pād ie im jen al im kōpeḷḷọk būruōd ñan e. Bwe in jerbal ñan eok. Koṃṃool Jisōs, koṃṃool. O, kōmij ro jeraṃ. Kōm jeḷā wōn kōm kiiō ilo rainin. Letok kajoor ilo ñan. Jisōs, letok kajoor ilo ñan. O raan otemjej. Kakajoor eō. Koṃṃool Irooj, kakajoor kōm. Jerbal eo aṃ, jok ilo ña Irooj, ilo būruō, ejjeḷọk aō kajoor. Jen jutak ippān doon. Jen jutak im kautiej Irooj ilo ad kii mejed ijo jej pād ie. En ejjeḷọk juon en reitok reitak. Eñin kōm Irooj kwōn ḷamiṃ kōṃṃan am jila. Eñin kōm Irooj kwōn ḷamiṃ kōṃṃan am jila. Aet, raan otemjej. Kōmij aikuj kajoor eo aṃ ñan jerbal eo aṃ Irooj. Koṃṃool Jisōs. Ilo kairooj, ilo būruō, ejjeḷọk aō kajoor, ejjeḷọk aō maroñ, Jisōs, jibwe. Jab ṃōkaj. Iien in eṃṃan ilo ad pād iṃaan mejān Irooj im ej kalbubuḷ kōj kōn aō eo an. Jej aikuj ilo mour kein ad. Kōṃṃan an jila. Eñin kōm Irooj kwōn ḷamiṃ kōṃṃan an jila. Hallelujah. Kajoor ñan jerbal eo aṃ. Jokwe ilo ña Irooj, ilo būruō, ejjeḷọk aō kajoor, ejjeḷọk aō maroñ, Jisōs, jibwe, Jisōs, jibwe. Eñin kōm Irooj kwōn ḷamiṃ kōṃṃan an jila. Eñin kōm Irooj kwōn ḷamiṃ kōṃṃan an jila. Ilo aṃ kiil mejaṃ ijo kwōj jutak wōt ie, ilo an ri-kōjañjañ letok kōn juon ainikien eṃṃan joñan ilo jibboñ, ilo jọteen in. Āinwōt jaar roñjake ilo rainin, ñe kwōjeḷā, ñe kwōkōṇaan bwe kwōn jeḷā wōn kwe, ekwe epeḷḷọk ijin ñan jabdewōt eo ej kōṇaan leḷọk mour eo an ñan Irooj. Im ij jab kōṇaan eḷḷāḷọk wōt jān invitation in, ej juon invitation eo eutiej, invitation eo aiboojoj kōnke an Anij ilo Nejin Jisōs Kraist. Itok ñan e im leḷọk mour eo aṃ, im enaaj kōṃṃan bwe kwōn jeḷā wōn kwe ilo aṃ kepaake. Epeḷḷọk ijin ñan jabdewōt eo ej kōṇaan leḷọk e ñan Irooj ilo jọteen in rainin. Kwōn wōnṃaanḷọk wōt, deacon. Eñin kōṇaan eo aō bwe in jerbal ñan eok. Koṃṃool Jisōs. Peḷḷọk ijin ñan jabdewōt eo ej kōṇaan leḷọk mour eo an. Koṃṃool Anij. Pād wōt ijo ilo aṃ pād ie im jar im kaṃṃoolol Anij kōn naan eo eṃṃan kwaar roñjake. Ijeḷā elukkuun lōt aṃ roñjake im elukkuun meḷeḷe aṃ roñjake. Ak ijin epeḷḷọk ñan jabdewōt eo ej kōṇaan leḷọk. Likūt men otemjej, kōtḷọk korak ko an ri-kōjdat eo im itok ñan ijin im leḷọk mour eo aṃ ñan e. Ro rej pād ilikin talboon, ñe kwōkōṇaan bwe kwōn jeḷā wōn kwe, ekwe kōtḷọk men otemjej im leḷọk būruōṃ ñan Irooj ilo jọteen in rainin. Enaaj kōṃṃan bwe kwōn juon ruweeppān ilo e, im kōṃṃan bwe kwōn juon ruwānōk im bōk aiboojoj eo an. Koṃṃool Jisōs. Bwe in jerbal ñan eok. Ej peḷḷọk wōt ijin. Kōtḷọk wōt jidik iien ñan kain eo ej kōpeḷḷọk aoropōn doon ak ekōṇaan leḷọk mour eo an ñan Irooj. Jeraaṃṃan eo. Kajoor eo. Letok kajoor eo. Inaaj bar kūr bar juon alen. Epeḷḷọk wōt ijin iṃaan. Ejjeḷọk juon emaroñ kiili kōjām eo. Ak enaaj peḷḷọk ñan jabdewōt, ṃae iien Kraist enaaj kiili. Kaṃṃoolol Irooj. Peḷḷọk ijin ñan jabdewōt juon an leḷọk ñan Irooj. Kuṇaan bōk Kraist ñan aṃ ri-lọmọọr, wōnṃaantak ñan ijin. Jenaaj jar ippaṃ. Koṃṃool Anij. Kajoor ilo ña. Letok kajoor ilo ña. Āliktata. Ij bar kūr ñan eok ilo awa eḷap. Ilo aō iọkwe eok. Ekwe, epeḷḷọk ijin ñan eok. Eḷaññe rainin kwaar kile im kwaar plan ilo mour eo aṃ, ilo būruōṃ im ḷōmṇak ko aṃ ke iien kwōn leḷọk eok ñan Irooj. Ekwe, epeḷḷọk ijin ṃaan ñan kain eo ej leḷọk e ñan Anij. Koṃṃool Jisōs. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Letok kajoor ilo ña. Ekwe, eṃṃan jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Irooj. Im ij tōmak bwe juon raan enaaj, kwōnaaj uwaake. Jenaaj jar ippān doon. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij ilo jota in rainin. Koṃṃool kōn mour eo ej mour im koṃṃool kōn naan in kōm ar roñjake. Irooj, kwōlukkuun eṃṃool kōn ke kwaḷọk kōmeḷeḷe kōm im uwaak jān Baibōḷ bok eo aṃ Irooj, jeje ko rekwōjarjar, elukkuun kaalikkar wōn kōm. Im uwaak ko reṃṃantata rej itok jān naan ko aṃ Anij. Ejjeḷọk bar uwaak jān tu anmiiñ im tu anmiiñ-maroñ, ak ej uwaak eo jān naan ko aṃ rej itok jān lañ. Anij, ij kaṃṃoolol eok ilo jota in. Ij jeḷā aolepen rein im ejjeḷọk aō pere ke aolepen meḷeḷe kōn naan in aṃ Irooj. Jar kake er bwe en ḷapḷọk aṃ jipañ er im kakajoor er, O Anij, ilo etan Jisōs. Im Irooj, bar juon alen kōjeraaṃṃan jeṃḷọkin iien in. Kōm ar jino ippaṃ kiiō kōmij itok bwe kōmin lewōj jeṃḷọkin iien in bwe kwōn kōjeraaṃṃane im jouj im naaj kōjepḷaak kōm iuṃwin kōjparok ko aṃ. Pād ippām, kakajoor kōm, kōṃṃan bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en jokwe ilo kōm. Aṃ jouj im iọkwe ren ḷoor kōm im kōm naaj atartar wōt turin neem ñan indeeo. Kōmij jar im kaṃṃoolol eok Anij ilo etan Jisōs. Amen. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs, jouj im jijet. Ekwe, an kaṃṃoolol Anij, eṃṃan jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan